Di Francesco Billeci, La strage di lu pani. Mamà, a guerra finìu, li fascisti si nni eru, lu papà, p'onorari lu Statu, dintra nun turnau cchiù. Arristau dispersu e vruricatu nta qualchi postu, dunni nuddu di nuàutri ci pò purtari un ciuri o lassàricci na làcrima. Ora nun è cchiù vietatu parrari o nèsciri di dintra la sira. Tutti dìcinu ca li cosi 'n Palermu stannu canciannu. Ma lu pitittu e la dispirazioni eni ancora ccà, dintra la nostra casa, dintra l'occhi di la povira genti, e nun ni voli lassari. Stamatina fora fa friddu e chiovi a celu apertu. Tanti cristiani stannu ennu cu lu cori chinu di speranza a circari aiutu a lu prefettu. Macari iddu ni putissi aiutari. Tantu stamu ennu a dumannari pani, pasta e travagghiu. Mamà, grazie ca vinisti cu mia, chiossai semu e megghiu eni. E anchi si haiu ancora 17 anni, nsèmmula cu l'àutri iu vogghiu scioperari. Ma a quantu pari nuddu nni voli attintari. Semu armati sulu di pinseri e di dumanni di fari. Mamà, statti allatu a mia, li surdati viu arrivari. Iddi però, iddi però sunnu armati, ma nun pensu ca nni vulìssiru tuccari. Nuatri 'n funnu nun facemu nenti di mali. Mamà, dammi la manu e circamu di scappari. Chiddi foddi sunnu, stannu cuminciannu a sparari. Quantu sangu, quanti cristiani 'n terra. Nun è giustu. Nuatri vulìamu sulu un pezzu di pani pi manciari e non a stragi, a stragi di lu pani. Mamà, mamà, vattinni. Nun mi tirari. Lassami 'n terra, mamà. Nun lu viri ca 'un mi pozzu mòviri, ca 'un haiu cchiù forza mancu pi parrari? Nun chiànciri, mamà, nun chiànciri pi mia. Ora nun sugnu cchiù sulu. U papà ccà è, allatu di mia, mi teni la manu. Mamà, mamà, mamà.